please. Kum thong hnih a liam cangmi ah khan ramkhua pakhat Nazareth timi ah Mary an timi ngaknu pakhat a um. Siangpahrang pa David hrinsor a simi Joseph an timi he ṭhiti in bia an i kammi an si. Pathian nih vancungmi pakhat Nazareth ah a thlah i Mary bia na va chimh lai tiah a fial. Vancungmi kha Mary sinah a ra. Na cungah daihnak um ko seh. Bawipa cu na sinah a um i thluachuahnak tampi an pek. Vancungmi bia kha a theih tikah Mary cu a lau ngaingai i a bia kha a sullam zeidah si hnga tiah a khuaruah a har. Na thinphang hlah, zeicahtiah Pathian nih nangmah cu vel an ngeih. Nau na pawi lai i fa na hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Amah a hringsortu David siangpahrang bawiṭhutdan kha Pathian nih amah cu a pek i Jakob tefa hna siangpahrang zungzal in a si lai, a pennak cu zeitik hmanh ah a dong lai lo. Mary nih vancungmi cu a thawh. Ngaknu thiang ka si ṭung, zeitindah hihi cu a si khawh lai? Vancungmi nih cun a leh. Thiang Thlarau cu na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah aa fu lai. Hi ruangah hin a thiangmi fa cu Pathian Fapa tiah ti a si lai. Mary nih a thawh. Kei cu Bawipa salnu ka si caah na chim bantukin ka cungah tlung ko seh. Vancungmi nih cun a kaltak. A hamtu Joseph cu thil a hmaan ningin tuah a duh zungzalmi a si. Sihmanhsehlaw Mary cu zapi hmaiah ningzahter a duh lo caah an i hamnak kha thli tein ka leh lai tiah khua a ruat lengmang. Cu kong a ruah lengmang lioah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang. David tefa Joseph, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah, zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai. Cucaah Joseph cu a hun i hlauh tikah Bawipa vancungmi nih a chim ning tein cun a tuah. Khi caan ah Siangpahrang Augustus nih nawlbia a chuah i ramchung a ummi vialte nih milu relnak caah nan min nan i thla dih lai tiah a ti. Joseph cu Bethlehem khua an timi Siangpahrang David chuahnak khua ah khan a kal. Cun minthlak awk i a kal ah khan a hammi Mary kha a sinah aa kalpi. An i thla kha a tling dengmang i khaka i an um lioah khan an hrin caan cu a phan. Riahnak khua bak ah khan an caah hmun an kawl. Asinain an kalnak hmun paoh ah a khah cang caah an kirter hna. Riahnak inn khaan an hal i a donghnak ah cun inn ngeitu pakhat nih a zaangfah hna i saram chiahnak inn ah umnak a pek hna. Joseph nih Mary caah dinhnak hmun a serpiak i suimilam tlawmpal hnuah fapate cu a hrin. Puan in a zual i cawrawl einak kuang chungah khan a thlim. Cuka hrawngah cun an tuurun a zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran, sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna. Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha cu mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Cun hihi nan ca i hmelchunhnak cu a si lai: Ngakchiate pakhat kha puan in an zual i cawrawl einak kuang chung i a thlum kha nan va hmuh lai. Tuukhal hna cu pakhat le pakhat bia an i ruah. Bethlehem khua cun va kal u si law Bawipa nih an kan chimhmi thil cu va zoh tuah u sih. Cucaah in i Mary le Joseph cu an va ton hna i ngakchiate cu cawrawl einak kuang chung i a rak ih ko kha an va hmuh. Tuukhal pawl cu an kir i an va hmuhmi le an theihmi ruangah khan Pathian cu an thangṭhat. Vancungmi nih a chimh hna bantuk te khan a si taktak ko. A chuak cang, kan ca note a chuak cang. A chuak cang, Bethlehem ah a chuak cang. Nihin ah kan ca remnak bawi a chuak cang. Nihin ah kan ca remnak bawi a chuak cang. Hi vawlei cung mifim nakin hngalh khawh lomi naute cu nihin kan ca khamtu a chuak cang. Cawrawl einak kuangah a chuak cang. A nu Mary ṭang cungah pommi Messiah lawm in thangṭhat u sih. A nu Mary ṭang cungah pommi Messiah lawm in thangṭhat u sih. Cu lio ah lamhlat deuh ah siangpahrang pathum cu zan ah an vak. Arfi pakhat zulh in meng thong tampi chung an kal cang. Arfi nichuah lei in a chuah kha an hmuh i Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia biak awkah cun an kawl. An hmuhmi arfi an hmaiah a kal i ngakchia umnak cungah cun a dir. An vung lut i ngakchia kha a nu Mary sinah cun an vun hmuh. An khuk an i bil i an biak. Cun laksawng an i chuah i an pek. Cun laksawng cu sui le frankincense zihmui le mura zihmui an si. Siangpahrang le tuukhal hna nih vancungmi nih an rak chimchungmi kha an hmuh cang i Bawipa nih ngakchia Jesuh in vawlei cungah dawtnak ceunak a chuahpi lai tiah bia a kamh hna. Hi dawtnak nih hin kanmah pakhat cio a kan tongh lai i Pathian nih a dawtnak cu zungzal in a hmunnak fiang tein a langhter. High school ministry cungah lunglawmnak tampi kan ngei. An thiam taktak seh. Mino tete Mirang holh cun very creative an te fiang tein Jesuh Khrih chuahnak kong na kan chimh ca khan nan cungah lunglawmnak tampi kan ngei. I atu cu game kha kan van celh ṭhan lai i zaangfahnak tein nan group team captain leader.